Tipisalema ya 33. Yimbelelani mi twarisa hosi, n'wina lava lulameke, n'wina mi yingisaka hosi, swa mi fanela ku yi dzunisa. Yi tlangeleni hi switende, mi yi tsakisa hi mpfumawulo wa tiharipa ta 10 ra tingoti. Yimbelelani risimu lerintshwa, mi vonga hosi. Chayani swi nandziha swinene, swi twanana ni timhalamhala. Leswi hosi Xikwembu xi swi vulaka, swi lulame ngopfu. Xi endla hinkwaswo hi ndlela leyi tiyeke. Xi tsakela ku lulama ni ku avanyisa lokunene. Rirhandzu ra xona lero tshembeka ri tate misava hinkwayo. Hosi Xikwembu xi endle matilo hi rito ra xona. Xi lo lerisa kunene, kutani dyambu ni n'weti ni tinyeleti swi va kona hinkwaswo. Xi hlengeletile mati ya lwandle ma endla ndhundhuma. Swidziva xi swi pfalerile evuhlayiselweni bya xona. Misava hinkwayo a yi chave hosi Xikwembu. Vaaki hinkwavo va yona a va rhurhumele emahlweni ka xona. Hikuva xi vulavurile, kutani swilo swi va kona. Xi lo lerisa kunene, kutani swi humelela. Hosi Xikwembu xi pfulunganya makungu ya vamatiko, xi va sivela ku ya emahlweni na wona. Kambe makungu ya xona ma tirha minkarhi hinkwayo. Leswi xi swi anakanyaka a swi siveriwi ni siku ni rin'we. Ku katekile tiko leri hosi Xikwembu xi nga Xikwembu xa rona. Lava xi va hlawuleke ku va vanhu va xona a hi ku kateka ka vona. Hosi Xikwembu xi languta vanhu xi ri etilweni, xi va vona hinkwavo. Xi xiyaxiya vanhu hinkwavo lava akeke emisaveni xi ri exiluvelweni xa xona. Hi xona xi vumbeke timbilu ta vona hinkwato. Xi tiva hinkwaswo leswi va swi endlaka. Mufumi wa tiko a nga ponisiwi hi ku va ni mavuthula yo tala, ni nhenha a yi hluli hi mhaka ya matimba ya yona lamakulu. Hanci a hi yona yi pfunaka munhu ku hlula valala. Hambi yi ri ni matimba lamakulu, a yi pfuni mugadi ku baleka. Vonani, hosi Xikwembu xi hlayisa hinkwavo lava va xi chavaka, lava tshembaka rirhandzu ra xona. Hi xona xi va tshunxaka ematimbeni ya rifu, xi va sirhelela ni le nkarhini wa ndlala. Hina hi tshemba hosi Xikwembu, hi xona xi nga mupfuni ni mulweri wa hina. Ina, hi tsakela xona hi timbilu ta hina hinkwato, hikuva hi tshemba vito ra xona lero hlawuleka. We hosi, leswi hi tshembaka wena, hi hlayisa hi rirhandzu ra wena.